guys. Ipipitas pala kami ng sili. Madami na po ko ani. Ito po, papakita ko po. Ito po, madami na po. Sasaling ko na po. Ito na po, sasaling. Kita nyo yung guys? Mamaya na lang ulit, kakain pa kami eh. Sa kakakain? Sa kubo. Ate Kubo. Ayun no. Tingnan nyo, madaming silig, tsaka pa pepper. And yung kukunin ko na po. Jade. Apati, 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 Wait ako naman lahat. Pang lima na apat.